dari teman-teman gitu, kalau di sana kan ada yang izin dong. Nah terus saya ketemu sama dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-awwal minal ibtida wal akhir minal ibtida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa rahmatun wa sifah wa sirrin wal jalam wa ala alihi ma dama bis samawati wal ardh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatami lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sahibir rahmah adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Hadratil afadhil sa'adatil kurama ma'al a'izzat sesepuh bini sepuh haji sepuh ingkang kebak ingkang weruh ingkang satuhu binawas sabetin pitutur kunjuk dumateng para yai, para ibu nyai, para ustad, para ustadzah ingkang rinten dalem tansah siman ing kitab suci wahyuning ilahi rabbi ingkang dadi manutane para santri ingkang satuhu binurmatan ingkang satuhu binabekten sahibul fadilah wal karamah yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, dari KDI Ibu Muta, Ibu Maya, dan sahabat saya yang tercinta, teman malaikat Israel. Ngapunten Bu, di sini itu ada teman karibnya malaikat Israel. Dengan kalau macam-macam awas. Sahabat saya Bapak Untung, Pak Untung itu sebelum orang meninggal dunia, malaikat Israel itu sudah ngasih tahu kepada beliau. Siap-siap Pak, ada apa Pak? Ada orang sebentar lagi mau meninggal dunia. Belum meninggal dunia itu beliau sudah tahu sebab apa? Selang yang mau dicabut. Yang saya muliakan Pak Paul, Mbak Lisa, Madanallah biduli hayati wa hafidhallah hifdhan tamman bisihhatan wa afiatan bibaqahi. Semoga beliau panjang umur dan walafiat. Semoga Allah bahagiakan beliau dunia lebih kelak di yaumil qiyamah. Amin. Semoga dipanjangno kontrake. Sak bosene Pak. Saya sangat hormat kepada guru saya Bapak Agus Susanto, Ustadz Solihin, Bapak Subhan, Rais Akbar Tauyen, panjenenganipun Bakung. Muga-muga kuat. Mandiri cungok-cungok muga-muga kuat. Rasa takut. Kalau sampai panjenengan takut, maka Islam akan jadi Yang saya muliakan Bapak Sutris, Bapak Seger, yang saya muliakan dari semua ranting yang hadir, dari nangkang hadrohnya, maaf beribu maaf saya menyampaikan maaf karena musiknya kurang profesional. Hadroh gak ada musiknya, gak ada salonnya, gak ada mikir. Saya sangat
sangat-sangat kecewa. Masjidnya api tapi mikir kurang api. Padahal aku inget Pak Seger. Pak Seger hati-hati mikir Pak, karena mendatangkan hadrah itu harus ada volume mic yang harus diandalkan. Belanda sing kabeh ora semangat iki mergo mikir ora pati osih. Sampai vokale wong ngeden-ngeden padahal urung mangan. Moga-moga beliau-beliau senantiasa diberi kekuatan sama Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allah bituli hayati wa Allah hifdhan tamman bisihhatan wa afiatan bibaqai. Yang pertama dan yang terutama wabil khusus ibu-ibu fatayat, ibu-ibu muslimat, ibu-ibu semuanya yang hadir tanpa terkecuali. Masya Allah luar biasa. Kalau kaget barang kok fatayat muslimat. Masya Allah rambutnya ngembang batu. Baduke nyelo cendani, alise nanggal sepisan, hidupnya tumenging tawang, pipine menor-menor, lambene nyamuk mateng, mulute atulan-ulan, tangane gendewa pinentang, bariki ane kawon kemit, lakune lengkeh, yo macan duwe, barang didelok sikile jeber. Kayak ular-ular yang mau pantai. Beliau senantiasa dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di Formosa ini. Moga-moga Allah ridho dengan apa yang panjenengan lakukan di bumi mulia. Yang pertama dan yang terutama puji syukur kepada Allah. Alhamdulillah wa syukurillah. Malam hari ini kula panjenengan sami masih diperkenankan Allah bisa berkumpul di tempat yang baik. Ciri-ciri orang yang dimuliakan Allah adalah orang itu senantiasa ditempatkan Allah di tempat yang baik. Kalau pengen tahu harga diri kita di hadapan Allah, lihatlah di mana Allah meletakkan kita. Kalau Allah meletakkan kita di bumi yang baik, di tempat yang baik, bersama dengan orang-orang yang baik, tanda itu kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dawuh, sapa wonge sing gelem hadir ning gone majelis taklim, sapa wonge sing gelem hadir ning gone tempat-tempat sing majelis-majelis ilmu, apalagi ini tempat Baitullah, maka siapapun yang hadir di tempat yang mulia ini, maka Allah janji akan aku ampuni semua dosa-dosa yang telah dilakukan. Bukan cuma itu, bukan cuma diampuni dosanya sama Allah, tapi akan dilipat gandakan pahala dari apa yang panjenengan lakukan. Maka hadirin hadirat rahimakumullah, ingat Allah tidak pernah salah menentukan dan menempatkan kita di mana kita berada. Kalau kita ditempatkan Allah di tempat yang gak baik, maka tanda itu adalah kerendahan hati kita, kerendahan jiwa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Simpel kehidupan kita ini. Kalau kita berada di tempat yang baik, bersama dengan orang-orang yang baik dan melakukan kebaikan, tanda orang itu dimuliakan Allah. Sebaliknya, lawan kata dari apa yang telah kita lakukan, kalau sampai bertempat di tempat-tempat maksiat, di tempat-tempat orang-orang yang berdosa kepada Allah, maka niscaya Allah telah merendahkan diri kita. Kita bersyukur kepada Allah. Kita bisa melantunkan kalimat-kalimat thayyibah. Kita bisa melantunkan kalimat-kalimat la ilaha illallah. Maaf beribu maaf, tahmid yang panjenengan lakukan, tasbih yang panjenengan sampaikan kepada Allah, zikir yang panjenengan sampaikan kepada Allah, siapapun yang berzikir kepada Allah, maka orang itu akan dizikir sama Allah. Allah dengan kita itu beda. Zikir kita kepada Allah itu beda dengan zikirnya Allah kepada kita. Kalau kita berzikir kepada Allah itu karena kekurangan kita.
karena keinginan kita, karena dosa-dosa kita, karena minta kepada Allah. Tapi ketika Allah berzikir untuk kita, ketika Allah menyebut nama kita, maka orang itu akan diampuni dosanya, akan diberi hidayah, taufik, inayah sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka siapapun yang berzikir kepada Allah, itulah makanan dari roh-roh kita, vitamin dari roh-roh kita. Maka saya bersyukur kepada Allah, kita masih ditempatkan Allah dan bisa berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya juga berzikir kepada Allah, panjenengan juga berzikir kepada Allah. Bahkan hari ini peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Siapapun yang mau bersolawat kepada Nabi Muhammad, siapapun yang mau memuji nama Nabi Muhammad, maka orang itu akan dipuji sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah sangat mencintai Nabi Muhammad sampai Allah dawuh innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah saja membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Wa malaikatuhu, malaikat-malaikat juga bersolawat kepada Nabi Muhammad. Maka kalau ditanya sama siapapun yang ada di ruangan ini, yang ada di luar, Allah hari ini bersolawat kepada Nabi Muhammad. Malaikat-malaikatnya Allah bersolawat kepada Nabi Muhammad. Kenapa Allah bersolawat? Kenapa malaikat bersolawat? Karena cintanya Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka siapapun yang memuji nama Nabi Muhammad, orang yang memuji akan terpuja karena memuji Nabi Muhammad. Yang memuji akan terpuja, bukan yang dipuji merasa terpuja, karena yang dipuji sudah dipuji sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka siapapun yang memuji Nabi Muhammad, orang itu akan jadi mulia. Tapi Nabi mulia bukan karena dipuji. Nabi dihina bukan karena Nabi hina, tapi orang yang menghina akan hina dengan sendirinya. Maka saya katakan kepada Presiden Prancis, satu kata untuk Presiden Prancis: jancok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad. Hadirin hadirat rahimakumullah, teman-temanku, sahabat-sahabatku, Nabi Muhammad tidak akan hina karena dihina. Justru orang yang menghina akan hina dengan sendirinya. Hadirin hadirat rahimakumullah, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak pernah menyebut namanya. Allah di dalam Al-Quran belum pernah menyebut namanya secara langsung. Tapi Allah sebutkan adalah gelarnya, bukan namanya. Kalau nabi-nabi selain Nabi Muhammad disebutkan namanya. Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Disebutkan namanya. Ya Yahya khudhil kitaba biquwwah, disebutkan namanya. Namanya secara langsung disebutkan. Ya Isa disebutkan namanya di dalam Al-Quran. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah saja tidak pernah menyebut namanya. Yang disebutkan adalah gelarnya. Ya ayyuhar rasul untuk Nabi Muhammad. Ya ayyuhan nabi, Nabi Muhammad. Ya ayyuhal muddatsir, ya ayyuhal muzammil, sebutkan gelarnya, bukan namanya. Maka ketika Nabi Ibrahim ditanya sama Allah, ya Ibrahim, man anta? Jawaban yang sulit untuk dijawab. Nabi Ibrahim pernah ditanya sama Allah, hei Ibrahim, awakmu iku sapa? Namanya sudah disebut, tapi masih ditanya, ya Ibrahim, man anta? Apa jawaban Nabi Ibrahim? Ya Allah, kula terus nyebut sinten. Nama saya sudah panjenengan sebut, tapi masih panjenengan tanya, jenengan sinten.
Maka dengan gelarnya Nabi Ibrahim menjawab, "Ya Allah, ya Rabb, anal Khalil." Nabi Ibrahim menyebut dengan gelarnya bukan karena Nabi Ibrahim sombong, tapi karena Nabi Ibrahim syukurnya kepada Allah diberi gelar Khalilullah. Ketika Nabi Musa ditanya sama Allah, "Ya Musa, man anta?" Musa, awakmu sopo? Namanya sudah disebut, tapi masih ditanya man anta, kue itu sopo? Nabi Musa menjawab dengan gelarnya, ana kalimullah. Nabi Isa ditanya sama Allah, ya Isa man anta, awakmu itu sopo? Ana ruhullah. Semua disebut gelarnya, menyebut gelarnya. Tapi ketika Nabi Muhammad ditanya sama Allah, ya Muhammad, man anta? Apa jawaban Nabi Muhammad? Nabi Muhammad gelarnya banyak. Nabi Muhammad gelare Khalilullah, Habibullah, wakeh gelare Nabi Muhammad. Al-Mustafa gelare Nabi Muhammad banyak. Ruhullah gelare Nabi Muhammad. Tapi ketika Nabi Muhammad ditanya sama Allah, man anta? Anal yatim. Ya Rabb, kula namung saderma bocah yatim. Inilah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku masya Allah dengan anak-anak yatim niku luar biasa. Pernah satu ketika setelah sholat Idul Fitri niku Kanjeng Nabi mlaku-mlaku, ternyata niku di tengah perjalanan ketemu kalau bocah-bocah cilik dolanan. Wong jene waktu lebaran. Bocah cilik-cilik do nganggo baju baru, bawa panganan-panganan sing enak-enak, sae yo ono duwike identik dengan lebaran. Ketika Kanjeng Nabi berjalan di antara teman anak-anak kecil, ada satu anak kecil yang mana anak niki cara Jawane ora kopenan. Ora dijak dolanan karo bocah-bocah liyan, jongok, dongklo, malu dengan yang lainnya. Kanjeng Nabi ngertos dipuruki kali Kanjeng Nabi Muhammad. Bocah cilik, awakmu kok kusam, bajumu kok elek. Ning di bapakmu, apa ibumu gak pernah ngedusi ta? Kok awakmu kotor kabeh, rusak kabeh kok? Bocah cilik niki jawab, bapak kula meninggal dunia, ibu kula meninggal dunia, aku sebatang kara. Niki mboten ngertos bocah cilik nak ibu Kanjeng Nabi Muhammad. Pak, bapak kula pun sedo, ibu kula pun sedo. Kula mboten enten sing ngopeni apa meneh duka klambi anyar. Sae yo gak ono duwike panganan kanggo babar blas. Kanjeng Nabi nangis dulu. Kasih sayangnya kepada anak yatim sangat luar biasa, karena Nabi Muhammad sendiri anak yatim, bocah yatim. Hadirin hadirat rahimakumullah, Kanjeng Nabi tanglet, bapak engkau wis meninggal dunia, kena ngopo? Bocah cilik niki matur, Bapak kula niku nderek perang kalian Kanjeng Nabi Muhammad, perang jihad di jalan Allah. Bapak kula meninggal dunia. Kanjeng Nabi tambah nemen oleh nangis. Ya Allah. Goro-goro berjuang mau agamane Allah sampai direwangi anake yatim piatu. Apa kata Nabi Muhammad? Saking senenge karo bocah yatim niki, "Der, awakmu tak pe anak belum apa? Aku iki Kanjeng Nabi Muhammad." Suweneng Kanjeng Nabi tambah suweneng merangkul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang dirangkul niku masyaallah digendong kali Kanjeng Nabi Muhammad. Bocah-bocah sing ana ning gone sekelilinge do iri karo bocah niki. Andaikan bapakku meninggal dunia, aku lebih senang. Kenapa? Sebab bocah yatim ini digendong kali Kanjeng Nabi Muhammad. Bocah sing digendong Nabi,
aku pengen digendong Nabi. Awakmu bejo bapakmu mati. Sebab apa digendong karo Kanjeng Nabi Muhammad. Bocah-bocah cilik yo ngiri kabeh. Hadirin hadirat rahimakumullah. Mantul niku dijak mantuk kali Kanjeng Nabi Muhammad. Didusi kali Nyai Fatimah. Dipakaian nganggo pakaian sing baru, diparingi duit sing kathah kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Bungae luar biasa. Sampai akhir hayat dipek anak datang Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad itu luar biasa akhlaknya, bahkan namanya Allah dikasihkan kepada Nabi Muhammad. Muhammad Ar-Rauf Ar-Rahim. Kanjeng Nabi Muhammad itu kasih sayangnya yang luar biasa. Bukan cuma kepada manusia biasa, bukan cuma kepada orang Islam, tapi semua manusia. Itulah yang dinamakan rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Muhammad. Hadirin hadirat rahimakumullah. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, urusono wong sing gelem mau urusi. Sebab wong iku janji gelem mau urusi, wong iku mesti bakal diurusi Allah. Mula Kanjeng Nabi niku luar biasa. Kanjeng Nabi niku seneng marang umat. Saking senenge Kanjeng Nabi kalian umat niku mengalahkan kepada pribadinya sendiri. Ketika beliau sakaratul maut, yang dipikirkan itu bukan dirinya sendiri. Yang dipikirkan bukanlah keluarganya. Yang dipikirkan adalah ummati. Ummati. Ketika dicabut nyawanya sama malaikat Jibril, malaikat Israel, apa yang disampaikan oleh Rasulullah? Wahai Jibril, apakah umatku ketika dicabut nyawanya sakitnya seperti ini? Malaikat Israel matur, mboten Kanjeng Nabi. Ini adalah pencabutan yang sangat ringan. Kalau untuk selain panjenengan berat Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi ketika itu langsung bilang, sakil alaiyah. Ya malaikat Israel, beratkan, saya tanggung semua umatku sakitnya. Saya yang menanggung semua sakitnya sakaratul. Inilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, nak duwe anak didiken untuk mencintai Kanjeng Nabi Muhammad. Wong itu anak itu janji demen karo Kanjeng Nabi Muhammad, maka anak itu akan menjadi anak yang diidolakan oleh agama kita, agama Islam. Dulu waktu Khalifah Abu Bakar As-Siddiq niku ana anak sahabat yang mana anak sahabat niki selalu digembleng, diceritakan tentang sejarah Nabi Muhammad, diceritakan tentang bagaimana akhlak Nabi Muhammad, diceritakan tentang bagaimana uswah Nabi Muhammad, hingga akhirnya bocah cilik niki setengah mati cinta dengan Nabi Muhammad. Hingga akhirnya bocah niki tidak berharap apa-apa kecuali bertemu dengan Nabi Muhammad. Sampai turu kalau gak iso turu kepengen ngrungokno ceritane Kanjeng Nabi Muhammad. Anak yang baru usia 12 sampai 13 tahun cintanya setengah mati dengan Nabi Muhammad. Anak kula jenengan kira-kira ana enggak cerita tentang sejarah Nabi Muhammad? Jangankan anak-anak kita sendiri orang tua kadang belum kenal siapa Nabi Muhammad. Bagaimana uswah Nabi Muhammad, bagaimana perjuangan Nabi Muhammad, apalagi anak-anak kita. Mula anak ini penting. Ojo sampai orang kenal karo Kanjeng Nabi Muhammad. Anak di zaman sahabat Khalifah Abu Bakar As-Siddiq digembleng dengan sejarah Nabi Muhammad hingga akhirnya cintanya setengah mati dengan Nabi Muhammad. Hingga akhirnya ono seruan perang jihad di jalan Allah.
Bocah cilik niki usia 12 tahun langsung bilang sama bapaknya, "Bapak, saya pengen perang jihad di jalan Allah." Kaget bapak ini, ibune nggih kaget. "Ger, awakmu isih cilik, aja melu perang. Perang iku taruhane nyawa. Anakmu isih cilik ora usah melu perang. Sok nek wis gede silahkan untuk jihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala." Bocah cilik niki dilarang gak oleh melu perang. Suwengi nangis ora gelem turu. Sama kabeh jenengan umpama ora jihad di jalan Allah, kira-kira nangis napa mboten? Kira-kira nangis napa mboten? Ora usah katean anak, diri kita sendiri saja. Kalau ada seruan jihad di jalan Allah, ojo meneh kok perang. Pengajian itu pengajian, urung rampung wis mulai. Wis dipanggil kare anane. Anane nangis. Kemaluti wong antene. Hadirin hadirat rahimakumullah, bocah cilik niki nangis, ora gelem menang sampai suwengi nguput gak turu gara-gara napa ora oleh perang jihad di jalan Allah. Jenenge wong wedok apa meneh jenenge ibu ngerti anake nangis niku ora mentala. Ramentala. Orang gak tega. Gak tega. Akhirnya nopo matur kare bapake. Ibuke matur, "Pak, pripun iki anake jenengan? Kok mboten purun sare nangis terus pripun kula sakne? Pripun jenengan paringkelah kersane derek jihad di jalan Allah?" Apa mature bapake? Bapak iku ora pati apa pengaruh. Sing atine tergugah niku biasane ibu. Sing bimbing anak dadi apik utawa elek niku apa jare ibu. Nggih, Bapak bener. Sebab napa madrasah awal niku memang ibu. Sak hebat-hebate wong lanang, tapi nak sing wedok elek tetep jangan berharap akan mendapatkan anak yang baik. Sak bejat-bejate wong lanang, tapi nak sing wedok apik, insyaallah anake apik. Ibu, pengen apa mboten duwe anak sing saleh-salehah? Ora usah pengen duweni anak sing apik, tapi pingino dhisik dadi wong tuwa sing apik. Kalau panjenengan menjadi sosok orang tua yang baik, gak usah minta anak yang baik, pasti akan dikasih Allah anak yang baik. Anak sing apik itu lahir saka wong tuwa sing apik. Rata-rata kula jenengan iki pengen duweni anak hafal Quran, gitu bener. Tapi bapak ibu dhewe ora tau maca Quran. Pengen. Halo. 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 Pengen duweni anak sing ahli ibadah, tapi wayahe salat tetep isi Facebookan. Wong ini. Loh, ini menandakan angel. Pokoke nuturi dus nuri angel. Nuturi wong sita iku wis angel. Ora tak pengen duweni anak sing apik, kudu dadi wong tuwa sing apik. Hadirin hadirat rahimakumullah. Nabi Allah Nuh, kurang apa apike Nabi Nuh? Nabi Nuh niku nabi, rasul, tapi duwe anak sing dadi musuhe nabi. Sopo? Kan'an karo Baus. Nabi Nuh niku garwane kalih. Siji sing mbok tuwek iku duweni anak nomor siji. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Lanange telu
wedoke telu. Iki kabeh soleh-solihah. Sebab napa? Ibuke apik. Tapi ibu sing nomor loro sing mbok enom wayune luar biasa. Kalau itu janji mbok enom mesti Boten. Kang arah kalah karo mbok pek kang arah kalah janji ana mbok enom mesti tambah. Well Abin Ajwil ini garwane Nabi Nuh sing nomor loro. Sebab wong wedoke elek lahirlah anak yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitu sing jenenge Kan'an karo Balus. Anak dari musuhe Allah. Kenapa? Sebab wong wedoke hadirin hadirat rahimakumullah, barang ibu ini jini perang jihad di jalan Allah. Ini masya Allah. Ternyata juga sama. Suwengi gak iso turu anak. Sebab apa kok gak iso turu? Mempersiapkan besok perang jihad di jalan Allah. Pertama gak iso turu mergo ora oleh perang. Kedua gak iso turu mergo mempersiapkan jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Menjelang hari H, anak niki kali keluargane kali bapak ibune mantun sholat subuh niku boten wiridan. Langsung madhep ning gone ngarepe omah, ngenteni bapake metu saka ngenteni bapak ibune metu saka omah. Bareng bapak ibune metu salim kali bapak. Bapak izinkan saya untuk perang jihad di jalan Allah. Ibu dirangkul, ya ummah ini sebutan ibu yang paling tersayang. Mulane wong Jawa-Jawa yo melu-melu, tapi ora iso ummah. Ora iso ummah tapi dadine emah. Niku asale ummah niku sebutan ibu yang tersayang. Dirangkul ibune, barang dirangkul masya Allah. Apa yang disampaikan oleh anak ini? Ibu nangis, do eger, do le. Aku cuma nyeritakno sapa Kanjeng Nabi. Aku cuma cerita bagaimana akhlaknya Nabi Muhammad. Kok begitu cintanya awakmu karo Kanjeng Nabi Muhammad. Ibu, ini sudah Boleh apa? Ibu, ketika nanti saya perang jihad di jalan Allah, kalaupun saya meninggal dunia, pasti saya akan bertemu dengan kekasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, kalau sampai aku meninggal dunia dan bertemu dengan Rasulullah, Ibu, mohon jenengan boten titip salam kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Ibu nangis gugup coro-coro. Ya Allah, anakku pengen jihad cuma pengen bertemu dengan Nabi Muhammad. Anakku pengen mati pengen bertemu dengan Nabi Muhammad. Ya anakku, berangkatlah jihad di jalan Allah. Temuilah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini baru uswah Nabi Muhammad. Orang kalau diceritakan tentang sejarah Nabi Muhammad, kalau dia tidak tertegun hatinya, berarti hatinya sangatlah kotor. Tapi orang ketika disebut nama Nabi Muhammad, kok terbuka hatinya, maka dialah hatinya sangat bersih dan insya Allah akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane Kanjeng Nabi niku dengan siapapun rahmatan lil alamin. Pernah satu ketika di zaman Kanjeng Nabi Muhammad itu ana wong Badui. Wong Badui niku terkenal elek.
Wong Badui niku terkenal ireng, gosong, yaiku wong sing adoh saka kota. Niku wong Badui. Wong Badui niki berangkat dari rumah pengen ibadah haji. Tapi wong jenenge wong Badui niku kan rada goblok. Ora trimo rada memang goblok rata-rata. 90% niku wong Badui rata-rata goblok. Tapi pengen haji. Apa yang dilakukan? Sebab ora ngerti carane haji, sing dingerteni cuma mubeng ning gone Ka'bah. Wong Badui niki anjene ora ngerti kalimat apa sing diucapno. Mubengi Ka'bah tawaf niku sing disebutno cuma siji. Ya kan. Mubeng tawaf niku ya karim, ya karim, ya karim, ya karim. Sebab sing disoni cuma itu tok. Ora ono liyane. Sahabat enten sing ngertos iki ora nanya lebih. Tawaf mubeng kok sing diwaca ya karim, ya karim, ya karim. Akhirnya sowan penggene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ono mazhab anyar iki Kanjeng Nabi. Ono syariat anyar. Kenapa sahabat? Enten tiyang tawaf tapi sing diwaos niku ya karim. Mosok Kanjeng Nabi yo kaget. Mosok akhirnya Kanjeng Nabi pengen ngertos lho niki akhlake Kanjeng Nabi. Walaupun salah niku ora pate merhatekno. Sing penting aja sampe dilok. Terus saiki niku salah ora dielingno, malah dilok-lokno. Allahumma sholli ala Muhammad. Bareng Kanjeng Nabi ngertos yang Badui tawaf mau ya karim. Niku Kanjeng Nabi ngetutno ning gurine. Wong Badui ngerti. Mikir wong Badui niki. Jangkrik tenan. Aku ditokno. Padahal sing ngetutno Kanjeng Nabi, wong Badui niki ora ngerti nek iku Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi cintanya dengan Nabi Muhammad, walaupun belum pernah tahu siapa Nabi Muhammad, cintanya luar biasa. Majelis nangkang, pernah nggak panjenengan melihat Rasulullah? Belum pernah. Tapi ketika bersolawat kepada Nabi Muhammad, sampai direwangi nangis. Kenapa? Karena cintanya kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong Badui niki nggih ditutno kali Kanjeng Nabi, nesu, muring-muring. Tapi diterusno ngancam wong Badui niki. Awas kowe, ngetutno aku. Mentang-mentang aku wong goblok, kok tutno tawafku. Tinting-tinting barang kecekel, mubeng kecekel, langsung dicekel Kanjeng Nabi. Diangkat, dibanting Kanjeng Nabi. Lan ora ono wong kok iso banting Kanjeng Nabi kejaba wong Badui. Dibanting Kanjeng Nabi. Apakah Kanjeng Nabi marah? Tidak. Kanjeng Nabi enggak marah. Kanjeng Nabi malah senyum. Wong Badui, awakmu tawaf tak tutno, aku ora niat ngenyek. Aku niat ngetutno awakmu. Aku pengen bareng tawaf karo awakmu. Apa kata wong Badui setelah membanting Kanjeng Nabi Muhammad? Awas kowe, tak lapurno karo Kanjeng Nabi Muhammad. Lho padahal sing dibanting niku Kanjeng Nabi Muhammad. Karena enggak tahu, tapi cintanya dengan Nabi Muhammad sangat luar biasa. Tak lapurno kowe karo Kanjeng Nabi Muhammad, kekasihku. Lo ngomongnya kekasihku, sing dibanting kekasih. Tapi karena nggak tahu, bagaimanapun mau jenenge gak ngerti. Akhirnya nopo yang Badui matur, ayo tak derek tak serah mau nih nabiku Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi matur, Nabimu sopo? Nabiku Muhammad Rasulullah, kekasihku seumur hidupku. Wong Badui, awakmu ngertenono ya,
yo ingsun iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangis wong Badui. Kadang welek nangis bisa dapat masuk welek itu. Wong ayu kok nangis welek. Apa meneh elek kok nangis tambah meneh. Yang Badui ini nangis tapi merasa malu. Ternyata yang dibanting Kanjeng Nabi Muhammad. Wong Badui ora usah wedi. Walaupun aku mau banting aku gak nesu. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala tetap akan memperhitungkan dosamu telah membanting Nabi. Apa kata Badui? Ya Rasulullah, kalau dosaku membanting Nabi diperhitungkan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau sampai dosaku dihitung sama Allah, Allah bakal tajak hitung-hitung. Tiba-tiba wong Badui ketoke goblok tapi tambah pinter. Kalau Allah memperhitungkan dosaku membanting Nabi, maka Allah akan saya ajak perhitung. Dosaku piro hitung, tapi rahmati Allah, ngapurane Allah sak piro sampai gak iso ngapus dosa-dosa. Allahumma sholli alaihi. Allah Subhanahu wa ta'ala dawuh sapa sing mulyakno Kanjeng Nabi aksarukum minni munzalan yaumal qiyamah aktarukum alayya shalah. Sombene nggone akhirat wong sing paling cedhek derajate meh imbang kaya aku yaiku wong sing paling akeh bersolawat kepada Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli alaihi. Tak ceritani siji meneh. Bari iki wis. Ana wong ora tau salat jenenge Wakabul. Tonggone Mbah Yai Nawawi. Mbah Yai Nawawi niki ora duwe santri, ora duwe pondok pesantren. Tapi duwe santri sekilas ning gone musala-musala mawon. Wakabul niki tanggane. Wakabul niki janji ana marhabanan, janji ana sholawatan, janji ana dibaan ning gone musolane Mbah Nawawi. Wakabul niki langsung metuki kali Mbah Yai Nawawi. Mbah Yai, nanti malam ada dibaan nggih. Oh nggih Wakabul. Mbah Yai, santri jenengan sing gede-gede kula suwun sedasa. Ken mendhet kambing kula wedhus kula. Mbah Wakabul niki pergaweane anak wedhus. Tapi ora tau sembayang. Sugih wedhuse tapi. Wedhuse niku kuwatah. Wancene wong desa pergaweane angon wedhus, wedhuse niku sampai 3.000. Sampai 5.000. Wakabul matur kali Mbah Yai Nawawi, santrine jenengan sing derek gibaan, sing derek muludan, jenengan kan medhet wedhus kula. Kan medhet sak kamping. 10, 20, 50 silahkan untuk kon nganggo mayuran. Wong iku janji rumah. Wong iku janji rumah. Dunyane ora bakalan entek tapi tambah akeh. Wakabul iki matur ngoten niku santri langsung mlayu. Panjenengan santri waduhan. Apa waduhan? Panjenengan santri nek wis ana wedhus, masyaallah. Mlayu jupuk wedhuse Wakabul. Ora main-main. Setiap orang muludan, setiap orang dibaan, ngoten niku mesti jupuk di atas 20 kaki. Lho niku dijupuki tambah akeh, ora tambah kalong, tambah nemen akeh. Setiap ada peringatan, setiap ada perjanjian dibaan terus setiap minggu. Kula pesen kali dulur-dulur kabeh. Kula tanglet tolong dijawab. Kanjeng Nabi pernah muludan apa mboten?
Kanjeng Nabi pernah muludan apa mboten? Kanjeng Nabi pernah memperingati maulidnya sendiri apa tidak? Pernah. Kanjeng Nabi itu selalu memperingati hari lahirnya. Apa yang dilakukan? Puasa. Muludane Kanjeng Nabi itu poso. Selalu dan selalu setiap Senin Kanjeng Nabi itu poso. Poso memperingati maulidnya sendiri. Mulai ngomong Kanjeng Nabi atau mulut dan cukup dasi. Kemudian sampai nonton kumpang kok tak mulai. Tumpang itu sampai beta-beta, gak kurang ajar. Lagi apa-apa. Ngono kok isih urip. Hadirin hadirat rahimakumullah. Wah kabul niki Masya Allah. Wedhuse dijupui sampurake tambah akeh. Satu ketika wak kabul loro niku mboten saged nderekno pengajian uludan. Ora iso melu tapi tetap dikongkon jupuk wedhuse. Niki luar biasa. Ketika sakit wak kabul ora iso metu niki tambah atine susah. Atine tambah susah. Akhirnya nopo dalam keadaan sakit seperti itu tetap dipaksa untuk bisa hadir di maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak ulama loro. Kalau saya itu nopo cacaran. Apa jenenge? Awake niku borokan kabeh. Sampai ora iso klambe. Wak kabul merasa izin ora wani mlebu ning gone musolane Mbah Nawawi. Sebab nopo izin? Kata ya ora tau sembahyang bisa. Tapi cintane dengan Nabi Muhammad tidak bisa dikalahkan. Sampai akhirnya orang mlebu ning gone musola, tapi ning gone telitiane musola. Kepengen rungokno pembacaan tiba maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga akhirnya tibaan dimulai. Pak kabul ning gone ngisore musola, ning telitiane musola. Waktu niku iki waktu bid'ah ditumbang. Bid'ah pun dia mencoba masih tumpang ini. Saya lanjut. Hadirin hadirat rahimakumullah. Barang Pak kabul gak iso tangi ngrasakno loro. Niku ana sinar sing teko kulon. Sinar semakin cedhek nyoroti Wak kabul sing ora klambe. Wak kabul ngrasa izin disoroti. Ambune niku wangi luar biasa. Tapi Wak kabul niku ambune wasike luar biasa. Wong disoroti niku izin Wak kabul niki. Barang disoroti tambah cedhek. Akhirnya Wak kabul dirangkul. Aku aja rangkul, abisin awakmu dengan aku enak. Aja rangkul abisin, tambah dirangkul. Wak kabul merasakan bau aroma yang sangat luar biasa. Genggingan kok ora kok pijeti. Sinar bau sangat luar biasa. Kowe iso nopo? Wak kabul yo aku iki kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora tahu sembahyang tapi cintanya dengan Nabi Muhammad luar biasa. Hingga akhir hayatnya ditemui Kanjeng Nabi Muhammad, dirangkul karo Kanjeng Nabi Muhammad. Tola'al badru disampaikan oleh Mbah Nawawi di musola, disambut dengan hilangnya nafasnya Wak kabul, meninggal dipeluk sama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wak kabul sing asale ambune ora enak,
Kanjeng Nabi, baunya seluruh yang ada di musolanya Nabi itu langsung menjadi harum seketika. Kaget bayangin Nabi, yang boleh sombong, mati di koyong ini. Ternyata barang digoleki mati kabul saya orang tahu sembahyang, tapi cintanya setengah mati dipeluk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan aja anut gak salate, tapi anut kok cintane kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa sing demen karo Kanjeng Nabi? Arti itu koncone besok ning surga Allah Subhanahu wa taala. Bola-bola pesan terakhir ada keluarga Muhammadiyah, ranting Muhammadiyah. Jangan takut menghadapi masalah. Orang yang hebat bukanlah orang yang tanpa masalah. Orang yang hebat adalah orang yang bisa menyelesaikan masalah. Orang dengan kafe di kene apa namanya kumpul di balik tempat sing kafe ini terus sampai kafe kita. Dan mesti orang sing sebab itu menjadi sunnatullah. Akan aku selipkan orang baik di antara orang buruk, akan aku selipkan orang buruk di antara orang baik. Nah orang sing elek aku penaan kok masuk tambah penak orang tahu hidup bukanlah seseorang yang tanpa masalah, hidup yang hebat, hidup yang bisa menyelesaikan masalah. Kenapa saudara? Ini karena punya masalah. Makanya jangan takut menghadapi masalah. Masalah biarlah bermasalah, tapi jangan dipermasalahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.